manipod ti Jesus Reigns Ministries Hawaii, Ilocano Discipleship Group. Kablawan na kayo manen tinaimbag nga orasyo, kadeto'y panangidanon mi ti Ilocano version, ti sermon ni Pastor Mark Awaao, iti Domingo, Septembre 3. Series, ti Paulo na kat Worship Matters. Ti Ilocano na kat napateg ti panagrukbab. Mangrugitay itangal daw ti baro a serye para ti bulan ti Setyembre. Napauluan ti napateg ti panagrukbab wenno panagdaydayaw. At padpada deto'y panagrukbab ken panagdaydayaw nga pakayulugan ti worship. Agpada nga basarakan dagitoy nga balikas ta Ilocano Dictionary ngem pilyek jay panagrukbab para kadetoy nga paulo tayo gaputa adoration ti kayat na nga sa uwen ti panagrukbab. Jemet panagdaydayaw ket asideg ti praise ti kayat na sa uwen. Napateg ti panagrukbab wenno panagdaydayaw gaputa detoy ti mangikonektar kadatayo ken Apo Dios babaen ti Espiritu. So detoy itatangarod ti muna nga topic tayo kadetoy nga serye. Yan ta English version ket ti inusar ni Pastor Mark ket worship is essential in living a life. Ngayon detoy ti kami ni estilo kakabsat ket saan nga detoy literal ngayon ulog ko nga word for word dayjay manggan tayo no di ket yulog ko tay kayat na nasawen. So ti panangaramid ko ti titulo na ket nasken ti panagrukbab sa kuimpan ken Apo Dios ti biag tayo isod kasidgan na pakayulugan na ket rugen tayo ita anya kadingamin ti kayat asa uwen ti panagrukbab dagitoy man ti kayat na nga sa uwen ti panagrukbab muna panang birok wenno panang tuntun ken ni Apo Dios ibirok mo dayjay mariknam ti presensya na. Then panangidaydayo mo ken ni Apo Dios kabayatan ti panakaamum ken kuana. Ken panagrukbab ken Apo Dios ti kayat nga sawan babaen ti espiritu ken ti kinapudno. Apay anas ken ti panagrukbab ken Apo Dios ti biag tayo. Adalan tayo man ita ti pakasaritaan daari Jehoshaphat manipod ti daan natulag wenno ti masasaw ti Ingles nga Old Testament. Tapnon sukimaten tayo no kasano ti kapateg ti panagdaydayaw kadakwada nga kas in demonstrar dayjay leksyon nga maadal tayo ijay may kadwa nga Kronikas kapitulo 20 versikulo 1 aging ganat 2. So iso detoy basaan niyo itata kakabsat ket agyamanak ken Nita ken ni Fatima lumadlaw yu ket nalawlawa deto screen tayo ita nga mabasa yu itoy ket kunana ti saan na nabayag dimten dagiti armada ti Moab ken Ammon agraman dagiti kadwada a Meyonita wen ket rinaut da ti Juda sumagmamano at tao tinaibaon amapan ken Jehoshaphat ari detoy ti pagilian ng Israel kakabsat Jerusalem ket impakamuda adda dakkel nga armada ang naggapo ijay Edom ti ballasyo tinataya baybay ket umay datay rauten ket nasakupdan jay Hazason Tamar. Dito yung lugar kakabsat ket saan tayo nga pamilyar kadidoy. Ayan. So ituloy tayo ije versikulo 3:4. Obserbarin niyo dito. Ti danag ni Ari Jehoshaphat nagkararag ken ni Yahweh ket kinid daw na nga idalan na. Imbilin na ti panagayunar. Okay? Imbilin na ti panagayunar tintero apagilyan.
ket manipod ti amin na siyudad ti Juda, Judea itata. Nagdardaras dagiti tattao anapan ijay Jerusalem tapno dawaten da ti panangidalan ni Yahweh. Nabasa tayo, hindi ka mabalingkot ang gunay-gunay dito isang TV. Jay English translation, ket inladawan na dagiti tattao nga nagkay-kaysada nga nakapanunot nga dato'y tiaramidan da. No awan ni Apo Diyos kadakwada, ket di da kabayalan dagiti armada nga mangraot kadakwada. Dayjay ti maobserbar tayo jay. Then may kadwa nagbuteng da, ngem jay pa nagbuteng da, inturong da ti panagkita da ken Apo Diyos. Jay English ket but our eyes are upon you, my God. Intelect da ken ni Apo Diyos ti kasasaad da, tapnon ni Apo Diyos ti mangiwanwan kadakwada. So, ti maadal tayo kadito yung may kadwa, ket kadito yung nabasa tayo, ken digiti sumarsaruno nga bersikulos, ket adda maadal tayo nga 5 nga punto nga isuro dito yung nga mensahe. Ngayon kasangwanan ti amin, ket kumararag tayo mampay, kakabsa. Amami anamarswa, ken man nakabalin ti amin, sika ti Diyos ken amami nga umaymi pagkamangan. Daytoy COVID-19 nga pandemic, kaarig na digiti armada nga mangdarup ken ari Jehoshaphat. Saan mi nga kabaylan dagitoy nadangkes nga kalaban ken di mi makita nga virus. Ngem tumangad kami ken ka tapno isalakan na kam kadi. Apo Espiritu Santo, ipaay mo kadi ti panakaawat kadigiti makangeg ti nasantuan nga sasaong tapno ti buteng mi ket masulnitan ti panagtalek ket siksikalaeng ti Dios aman na kamaling a makaisalakan ken makaiwanwan kada kami. Ikararag mi amin digito itinagan ni Apo Jesus. Amen. Okay, ti number 1, kaday jay 5 nga maandal tayo, ket umuna-unay nasken ti panagrukbab ken Apo Dios gaputa ditoy tayo a makita ti limitasyon tayo ken panagkasapulan tayo ken kuana. So dito iti bagbaga di may kadwa nga Kronikas 20 versikulo 3. So ti kunana, ti danag ni Jehoshaphat nagkararag kani Yahweh ket kinidaw na nga idalan na ida. Basa yu ti screen. Imbilin na ti panagayunar ti entero a pagilyan. Ket ti paadal detoy nga bersikulo kadatayo. Ket agrukbag tayo kani Apo Dios ti sangwanan ti kalaban wenno problema tayo. Nakita da nga awan ti kamamayalanda gaputi kadakkel ti armada nga sangsangwenda. So nga nagkamang da ken Apo Dios imbes nga intarayan da ni Apo Dios. Mano kada tayo kakabsat ti agkamang ken Apo Dios no da problema tayo? Siguro nalabit da tayo amin na ya. Di kami. Ngem no awan ti problema tayo, sino kada tayo ti makalipat ken kuana. Ngem kuna dito maadal tayo nga agrukbab wenno agdaydayaw tayo ken ni Apo Dios ti sangwanan dagiti kalaban wenno problema tayo. Nalakati agdaydayaw ken agyamyaman ken Apo Dios no kaawat tayo ti bendisyon. Ngem ti agbayag ket makalipat tayo manen. Narigrigat manen tayo agdaydayaw ken agyamyaman ti sangwanan ti dakkel a problema. Ngem ti may sa Kristiyano akas kada tayo ket masapol nga ti panagrukbab ket paset ti lifestyle tayo. Takuna ta Biblia nga agrukbab ken agdaydayaw tayo iti amin nga okasyon. Rigat man wenno ragsak ti sangsangwen tayo. So isaruno tayo ti may kadwa nga maandal dito nga kuna nasken ti panagrukbab gaputa ipabigbig na kada tayo ti kinasyasinno ni Apo Dios ken ti panakabalin na.
Nagtakder ni Ari Jehoshaphat na ito. Ti sangwana na awanak samot dito yan. Nagtakder ni Ari Jehoshaphat ti sangwanan dagiti tattao ti Jerusalem ken Judea ang nag-uumong ti baro a paraangan ti templo ket inkararag na tinapigsa. O Apo a Dios dagiti kapuunan mi kunana ijay. Man nakabalin ken nabilag ka ket awan ti makabael nga bumusor ken ka. Kakabsat ti pudpudno nga panagrukbab wenno panagdayaw ket panangipeksa ti panagraem ken panangidaydayaw tayo ken kuana gapo ti kinadiyos na ti biag tayo. Ket gapo tayo iso ti agturay ti biag tayo. Gapo na nga ti pagayatan na ti kaskenan amay tungpag. No ni Apo Dios ti nakaiturungan ti panunot tayo, awan ti lugar ti personal nga paggugustuhan wenno paggaayatan tayo, awan dete makuna nga madimot ti bagbagi kaslalaawang gana kita. Hana dayjay ti pampanunutan ta tinay papusuan na panagrukbab wenno panagdaydayaw ket panangiruknoy ti puso tayo kang kuana gapo ta isu ni Apo Dios ti amin ti biag tayo. Kasano ti panangilokano dayjay, He is our everything. No grukbab tayo dita simbaan ti Domingo babayan ti praise and worship. Saan kumanga jay kinapintas ti instrumento, kina high-tech ti stage, wenno kinalaing, dagiti agkanta ti pagrukudan tayo. Gaputa saan nga performance, wenno pabuya, nga agpa-impress ti praise and worship. Ngayon, di na kayat nga sawen nga lisensya tayo nga lusyang ti presentation tayo, kasapulan nga ipaay tayo mat, dayjay the best nga may daton tayo kanapo Diyos. Gapo ta kalikaguman niya po Diyos nga ito tayo detay natarnaw panagdayaw nakaslukuman no karnero ket sheep without blemish gapo ta kayat na tayo natarnaw nga no itsagot tayo ket the excellent the best that we can offer. Ket no di ta kaunggan ta pusom ket mabigbig mo ti kinabileg niya po Diyos. Ket sabaan nga kabaylan ti pandemic wenno anyaman nga problema nga kisayan ti panagturay ni Apo Dios ta biag mo. Ket makita ti panagtalek mo kana Apo Dios yan tarupang tagunay mo ken panagrukbab mo kana Apo Dios nga dumanon akas la nabanglo nga insenso jay trono ni Apo Dios sa dilangit. Ket detoy ti may katlo nga maadal tayo. Nasken ti panagrukbab gapo ta ipakita na ti panagturay ni Apo Dios ti biag tayo ken panagdepende tayo ken kuana. At kaslala tinga ministilo tayo kakabsat ket detay may imasan tayo ti mangmaneho ti biag tayo nga no problema tayo awan sa bali nga mangiturong ti biag tayo no di datda tayo. Ngem deto iti kayat nga sawen ti panagrukbab. Kayat ni Apo Dios nga ipakita nga isu ti Dios nga mangituray ket agdepende tayo ken kuana. Okay, ti may katwa nga kronikas. Kinuna ni Jahaziel. Okay? Siyak mabasa ni Jahaziel. Natanok nga ari kenda kayo at tao ti Judea ken Jerusalem. Kuna ti Apo nga di kay maupay wenno di kayo agbutbuteng asumarangit ti detoy adakkel nga armada. Gapo ta saan ada kayo no diket ti Dios ti makamu ti pagbanagan ti gubat. So detoy ti pakitaan na nga talaga nga ti Ilocano nga translation ta Bible ket di na di mayasping ta Ingles. Ta tikayat na kasawen naglabas dayjay tikayat na kasawen dayjay Ingles, do not be afraid and do not be dismayed at this great horde, for the battle is not yours, but God's.
Kahit na sa awan kakabsat nga no da problema tayo tibiyag katiyawat tayo kana po Dios DJ nga problema timang sulbar ka DJ no nagpatinggan ti kabalan tayo kanya po Dios kastat kahit nang ama pasama. So inusar niya po Dios ti may sa propeta nga nang ipalagip kadagiti tao agraman ken ari Jehoshaphat nga niya po Dios ti mapanuray ken sandang agbutbuteng wano madismaya gaputa ti gubat nga sangsangwenda the battle is not yours the battle is the Lord's wenno niya po Diyos ti makaammo ti pagbanagan ti gubat. Ami recent time man detoy akapamanunutan may panggap ti krisis amoyo ti krisis kakapsat ket dumten ti biag tayo nga ditay mapakpakadaan. Okay? So, dito pa nga may list tayo. Ipamatmat ti krisis, ti kinalupoy tayo. Agraman pa ti limitasyon tayo. Amoyo ti krisis, uno krisis ti Ilocano. Balbaliwan na, ti nakairuaman tayo. No kumano, agreeing ka lang ti koa, agreeing ka ti alas 7, alas 8, ti bigat. No adda ka ti krisis nga masapol ag saluka ka ure agreeing kat parbangon ti alas 4. Ben naten na ti panunot nga ure kumano sammo nga mo gapota ibirok mo ti panaka isalaka mo ti krisis ben naten na ta panunot mo ket maadal mo nga maaramid di kitay sammo nga mo kas kendita itata di kay ammo nga ninita ti kadwa isu ti nangi set kadetoy camera isu ti mang isang sagana kadetoy monitor mi ket iso nga mabaling ko ti makisarita kada kayo nga eye to eye itata kakabsat nga di kay makita nga ninita katadatian talikod dinamo dagito yung binanat na ti panunot na tapno maadan na ket timet sa baliabangir lukatan met ti krisis ti oportunidad nga makaadal ti leksyon ken dumuras tayo babaen ti grasya ni Apo Dios. Tunggal ang depende tayo kana po Diyos, nga pataod ti krisis at di tayo kabailan nga sulbaren, ti kabukbukudan tayo apiksa, may eksperyensya tayo ti panagturay ni Apo Diyos nga mangisakad ti laban tayo. Because the battle is not ours, but the Lord's. Nagpintasan na po dito ang phrase panakausan na. May katlo, nurugyan kay Rogbam ken Apo Diyos, pati may bus dito baterya dito laptop ko, so mapanikamang ni pati switch mo DJ dito kuana DJ dito charger ko sa mundo isubli. Dagito kakabsat ti magipakita nga uray no kasalot pa nang isagana maya kasapulan nga nakasagana ka dito baterya dito laptop ko ket naibusan. Okay? Nay mayat maray. Okay. Praise the Lord. So data yan dito may katlo nga ilaw-lawag ko. So pati naikat mo na dito amot lang makita dito. Ayan, data. Oh, okay. Praise God. So titinulong kami doon ni pati kanina. Durugyan tiyang rukbam kanapo Diyos nga naimpapusuan. Masukatan jay panagbuteng tayo ti talna ket marikna tayo ti idadating ti presensya ni Apo Diyos. Jay luam nagpintas pa na kay surat na dato. Gapot ladingit, jay luam gapot ladingit masulnitan ti disuor ti panagdaydayaw ken panagrukbam. Jay English ket rivers of praise and worship kunana ngano usaret kumati river hanakas kadakkel ti impact jay disuor kasla mariknam ti bara ti panangarakop ni Apo Dios ken ka nga panagpagkunaam nga man nakabalin gayam ti panagrukbam mariknam ti presensya ni Apo Dios no grukbam ka ti labes wenno nalaylayo ngem ti anyama na krisis wenno problema nga sangsangwen. Kahit nangasawan din dyan ang atgato na nalaylayo. No kuman ito problema, kasla ginganat dyan urep kakabsa. Aya,
Jay ulep, hamo makita jay langit. Ngayon numalabsan day jay panagkita, babayan ti panagrukbab, malabsan na day jay ulep, then makitam jay langit, kastat kahit nga sa uwen, kakakapsat. So, ti may kapat, nasken, ti panagrukbab, gapu ta isot, pakasursuruan tayo nga agtalek na po Diyos, ken agyaman ken kuana. So, kadeto yung sumarunong slide, kakapsat, makita yung hindi may kadwa nga Kronikas, Kapitulo 20, versikulo 20. Basahan tayo, kunan ito, atrasak deta, tapnodyak malingdan. Kunan ito, kabigatan na sinapa, digiti tattao, tinapan, ti lugar, nga awan matagtagi tao, ti asideg, ti Tekoa, lugar dito, nga Jakamun, of course, at that Jerusalem dito, ide grubuat da, kinunani, Jehoshaphat kadakwada. Tattao ti Judea ken Jerusalem. Agtalek kayo ti Apo a Diyosyo. In-highlight ko DJ mo lang sa. Kaya. Ket saranten tayo, sarangiten yun to ti kabusoryo. Patyen yo ti bagbaga dagiti profeta na ket agbaligi kayto. So di sumaruno nga bersikulo di 21 kunana. Kalpasan ti panakiuman ti ari kadagiti tattao binilin na ti sumagbamano ako makanta ngagkawesta ti pagan-anay nga usarenda kadagiti na sa graduan nga okasyon. So dito yung praise and worship team na ket magnada ti sangwanan ti armada ket kastoy ti kantaen da madaydayaw ti Apo agnanayon ti ayanda. Can you imagine gubat ket in Sabat na di praise and worship team na di English version nga naggapuan di nalatak nga praise di English ket kunana ijay give thanks to the Lord to his give thanks to the Lord for his steadfast love endures forever. So di kahit na kasawen kakapsat si panagrukbab ket saan laeng gagaput tamariknam wenno pagduyusa. Tay kuna ti English, worship is a choice. A group bab ka gaputa pinilim wenno decision mo ti agrukbab. Uray no nadagsen ti problema, uray no agmamayo ka, uray nakapoy tapagim, dinesisyonan nga agrukbab ka, uray pay iti sangwanan ti didigra. Kasjay ti kayat nga sawen. Ti nga parsuaan, kunana ito'y, katrumbeng laing nga grupbab ti Diyos. Okay? Rumbeng nga rukbab ti nga parsuaan, kaniya po Diyos, ta isuti na marsua ti amin. Ket rumbeng laing di dyan. Ket tano agulimak, nagin nyo dito, kakapsat, tano agulimak ti tao, ti panagdaydayaw da, dagiti bato, ti agpukpukaw ang mangited ti panagdaydayaw da kana po Jesus. Dayjay katagapot di San Lucas, Kapitulo 19, 39-40. Kas Kristiyano, kasapulan ang managrukbab tayo kana po Diyos. Saan laeng nga tiunek ti simbaan, no diket uray sa dindong nga lugar ayan tayo ti amin kuma akan ito. Amen? And then, ti may kalima nga maadal tayo. Okay? Kunana ijay, nasken ti panagrukbab, gaputa rambakan na, di panagrukbab, kaya nangasawan, isot rambakan na, ti kinapudno niya po Diyos. Faithful tinagapuan na, dahil namin, kinapudno, kina-faithful niya po Diyos. Kaya rambakan na, celebraran na, dagiti naindaklan ngay nararamid niya po Diyos ti lubong kan ti biyag mo. Ket isumarunong slide iti may kadwa nga Kronikas. Sige, disyak man dito yun, tapno mabasa tayo, naglabas kayo. Ti may kadwa nga Kronikas kunana ijay. Ti may kapat ngal daw nagumungda ti tanap ti Beraka. Ket dinay dayaw da ni Yahweh. Gapo kadigiti amin ngay nararamid da.
Dayjay bera kagayam ket panagdaydayaw ti kayat na nga sa uwen. Ket timadal tayo dito kakabsat. Nalaka ti agdaydayaw ken agyaman ken ni Apo Dios kalpasan ti dakkel ngayon baligi ngayon pa'y nakatatayo. Kas kadetay pinalaing na kuma nga agsakit ti cancer. Tay nakapasa ti board exam asumbat ti karkarara. Wenno tay balay nga dimteng kalpasan ti adung arigat a panagkaskasera. Nalaka ti agdaydayaw ken agyaman ken ni Apo Dios kadagiti nga okasyon. Ngem kalpasan ti sumagmamano a panawin. Makalipat ti tao. Ket kastuman lag bibiyagen nga di nakasapulan ni Apo Diosen. Ngem ti pudpudnong a panagrukbab ket tay imbukbuk mo ti panagrukbab mo ken ni Apo Dios. Ken panagyaman mo ti kinaari na ti biyag mo. Uray pay no punos rigat ken pagduaduan ti kasasaad ti biyag ken salunat mo. Gaputa kinuna jay Hebreo kapitulo 13:15. Kuna detaw ne. Ngarod masapol akanayon nga daydayaw tayo ti Dios kas daton tayo ken kuana babaen ken ni Apo Jesus. Ti daton nga agtaod ti bibig no ipakamuta tayo ti dayag ti nagana. So makita yo detoy daton nga agtaod ti bibig. Makita yo manen kakabsat ti panagkurang ti kay papanan ti Ilocano translation. Kakabsat ti daton nga agtaod ti bibig ket kasla parparaw pa ti Ilocano na. Di ngamin ngem ti Ingles ket kunana itoy. Data through him then let us continually offer up a sacrifice of praise to God, that is the fruit of lips that acknowledge His name. So, magigan tayo ijay salmo na sumunod no, may babasa yun dito yung kakabsat. Kantaan niyo ti Apo, dakay amin ngagnayad ti daga, agdaydayaw kayo si raragsak ken kuana, ingkay ti sangwanan na tinaragsak akanta. Bigbigan niyo ati Apo Dios, isu tinamarswa kada tayo, kung kuna tayo wen tattao na tayo, ket datayo ti arban na. Sumrek kay tinapnuan apanagyaman ti templo na. Come with praise and thanksgiving. Agdaydayaw kayo amapan ti santuaryo na. Ya enter His sanctuary. Agyaman kayo kenkuana. Itanok kayo tinagan na. Tanaimbag ti Apo ket agnanayon awan inggana ti ayat na. Agnanayon ti kinapudnuna. So, kahit nga sa wen, ti panagrambak tayo, ti kina Diyos, ti Apo tayo, ti biyag tayo, kahit isu ti panangidaydayaw tayo, ti gapuanan na, kahit mangpataod ti na isang sangayan a panagtalek, ken panangnamnama ken kuana. Makita yun di jay. Kahit no, dadeta nga riknam, okay? Ma-apresyar mo ti panangisalakan na ken ka, dagiti bendisyon nga impapaay na ken ka, mabigbig mo ti kinaman nakabalin na a Diyos, ken ti agpatpatuloy apan narabay na ken ka, isu nga awan ti lugar na ti agpupungtot, awan ti lugar na ti agmismisuot, kasta ti kayat na nga sa uwen deta kakabsat. Kakabsat ko ken ni Kristo. Saan tayo nga liwliwayan ti agrukbab ken Apo Dios. Saan tayo nga paababak kadagitoy nga pandemic nga agresulta ti stress ken anxiety tayo. Kas naadal tayo ken ni Ari Jehoshaphat. Iturong tayo kumati matatayo ken Apo Dios. Umisem ka ket di ti sangwanan ti kalaban ket di mo ipalubos nga dagiti problema ti mga beng ti panagrukbab ken panagdaydayo mo ken Apo Dios. Ket jay pakariknaam ket ijay kunakuma ti pakariknaam ti panangsabat ni Apo Dios ti panagrukbab mo. Gapo ta ti panagrukbab ti mamagkonektar kada tayo ken ni
Apo Diyos. Ngayon, kaya't kuman kakabsat nga mangibati ak ti mensahe kadigiti kakabsat tayo nga awampay ti masasao nga relasyon na ken ni Apo Jesus. Ti panagrukbab ken Apo Dios ket agubbog manipod ta puso. Awan magpataod nga pudpudno nga panagrukbab no awan pay ni Apo Jesus di tabiyag mo kas personal na mangisalakan ken Dios ti biyag mo. Ket no kalikagumam ang mapadasan ti panagrukbab ang makaitag-ay ken ka ti labes dagiti problema nga sangsangwem ti biyag. Panagrukbab nga makaipaay ti masasao nga peace that surpasses understanding. Ket nangasawen di mailawlawag nga linak ti biyag. Gaputadda ken ka ti talna ti biyag nga nilaeng Apo Jesus ti makaipay. Kakabsat ko, awisen kayo nga umasideg ken kuana. Awatan ko ma dagitoy isarunok nga ibasa nga sasao ni Apo Dios. Ket alaem ko ma nga isoy itiag balin nga kararag tapusom. Umuna, umawag tayo ken ni Apo Jesus. Agpakawan tayo ken kuana. Ket pagbabawian, ket talikodan tayo, digiti basbasol tayo. Amo yung amin na tao ket nagbasol, kas kuna di Romans 3 verse 3. For all have sinned and fall short of the righteousness of God. Ngayon kuna na Jeremiah 33-34, uray no nagbasol tayo, dito iti Jeremiah, umawag tayo kani Apo Jesus, agpakawan tayo kan kuana. Ket deto iti kunana Jeremias 33-34. Pakawanek to dagiti basol da, ket lipatek ton dagiti dakes ngay naramid da. Siyak ni Yahweh, siyak ni Jehovah, siyak ni Apo Dios. Ket nangasawan deta, dayjay Yahweh ngamen ket isu ti Hebrew ti Dios tinagsao kadagitoy. So, jak na isurat ito'y screenan ng kunana jay Daniel 9:9, manang nga sinaya po Diyos nga si sagana mamakawan, uray pa'y kadigiti ng sukil kan kuana. Ti may kadwa, dato'y, bigbigem, at dato'y, bigbigem ni Apo Jesus, ni Apo Jesus laing ti makaisalakan ken ka, ket kidawem nga umay agturay di tapusom kas ari ti biag mo. Ket day sumuruno nga bersikulo kunana ito ne. Tano babaen ti panagsao by your lips kunana ito. Ipaduyak-yak mo nga ni Jesus ti Apo. Ket patsyen di tapusom. Hala nga bibig no di ket tapusom. A pinagungar ti Dios. Umasa yo jay baga nito. May isalakan kanto. Deta ti kasapulam, deta ti formula ti panakaisalakan. Tababayan ti puso, mamati tayo. Mapalinteg na tayo ti Diyos. Babayan ti bibig, agipaduyak-yak tayo. Ket may salakan tayo. So makita yo kakabsat, tayo may isang Kristiyano san laeng nga naisalakan no di ket masapol nga munat mangipaduyak-yak ti pamati na ken ni Apo Dios. Ket datoy ti resulta datoy nga aramidon tayo. Basa yo di diyan. May katlo. Awatem ti sagot ni Apo Dios sa biag nga nanayon. Ken pamaneknek nga daken kan ti biag nga gapo laeng ken ni Apo Jesus ket ti panggibos tayo detoy kakabsat. Basahan tayo jay San Juan kapitulo 3 versikulo 16. Ken umuna nga Juan kapitulo 5 versikulo 11 ken 13. Alaan tayo kadidagitoy Apo nga kasla kararag, alaan tayo kadidagitoy nga isu ti kari ni Apo Jesus ngayon upreser na kada kayo. Kunana jay Juan 3:16. Gapu ti kastaunay a panagayat ti Dios ti lubong. Inted na ti bugbugtong anak na tapno siya sinuman
Jesa sinyo man ket kahit nangawan pati si ka manang, pati si ka anti, pati si ka barok, siya sinyo man amamati kan kuana, saan namatay no di ket agbyag ngagnanayon. Dayjay ti kayat nangasawen kakapsat, yup upreser ni Apo Diyos, dayjay sagot na biyag ngagnanayon, nga titulbag na ket mamati ka ken ni Jesus, nga iso ti bugbugtong nga anak na, nga inted ni Apo Diyos, para ti panakaisalakan tayo amin. Ket detoy kakapsat ti maudi, nga danon mi nga bersikulo kada kayo. Kunana ito'y, daytoy nga rod ti pamaneknek. Inikkan na tayo, ti Diyos ti biyag nga nanayon, ket masarakan, daytoy abiyag ti anak na. Okay? Ti tao nga pagtaengan ti anak, agtaeng met ken kuana ti biyag. Ti saan apagtaengan ti anak? Ti Diyos. Saan met nga agtaeng kuana ti biyag? Insurat ko daytoy kada kayo amamati tinagan ti anak ti Diyos. Tapno maamuan niyo nga addaan kayo ti biyag nga agnanayo. Madaydayaw ka o Apo Diyos. Agyamang kami kang ka amami a Diyos na nailangita. Agyamang kami Apo iti inaramid mo, ken agyamang kami Apo tinapalaos nga panagayat mo. Ket nalawag Apo iti nasantuan nga sasao. Kakabsat no awan ni Apo Jesus ken ka awang ken ka ti biyag. Ket no addaan ni Apo Jesus ken ka addaan ka ti biyag nga agnanayon. Ket deta nga desisyon adda itata kadagiti imaw. Ala kakabsat, agyamang kami manen, agpakada kami manen, naimbag nga oras tayo amin. Dungag kay tumanen, iti sumarunong nga panangi. Danom mi kada kayo, iti Jesus Reigns Ministries Hawaii Ilocano Discipleship Group. Kaya ba ko maninita nga may umabay dito nga thank you mat nga sa balintula kanon na po. Giyaman tayo kani Fatima, kani Nita, ket may daydayaw ni Apo Dios ti insagot da nga panagserbi tapno may danumi kada kayo detoy ket sapay kumata na bendisyon ang kayo amin na ibang orasyon.